When the music fades, all is stripped away, and I simply come, longing just to bring something that's a fruit that will bless your heart. I'll bring you more than a song, for a song in itself is not what you have required. You search much deeper within, through the way things appear. You're looking into my heart. I'm coming back to the heart of worship, and it's all about you. It's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the things I've made it. When it's all about you, it's all about you, Jesus. King of endless worth, no one could express how much you deserve. Though I'm weak and poor, all I have is yours, every single breath. I'll bring you more than a song, for a song in itself is not what you have required. You search much deeper within, through the way things appear. You're looking into my heart. I'm coming back to the heart of worship, and it's all about you. It's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the things I've made it. When it's all about you, it's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the things I've made it. When it's all about you, it's all about you, Jesus. Ningu no Alhou no kimiye keu, kümza putu chokele peni. Ningu kirini akhokütsü mutoi, shepilo pazülo pukelo. Ningu no pashe pashi pili giuni, ningu pa kümla kivipini. Ningu kirini akhokütsü ngutoi, shipelo pazülo kükelo. Ningu no pashe pashi pili giuni, ningu pa kümla kivipini. Ningu kirini akhokütsü Kükütsü ngutoi shipelo pazülo kükelo. Ningu shikimthi keu pesü no Alhou tsüni, ningu ithei wovekeu alia ashekhau sholo phekilo. When the music fades and all is stripped away and I simply come. Alie kungu kivi kahavi kit khau. Iwa aha, iwa ashaji kahavi kit khau. Ina lo tepu kole bage. Hi drum hela keu, ado lakhi la ye alo küsü khavi no hemla venenye. Hi guitar ha keu hemla venenye. Agho ki hipau no aye zu venenye. Ikumla venenye. Nono jukeghi lepu shi coat kivi pepu akeu, kuto ye, ashaji pa khe khuve püzü no aphi tipau pepu mla venenye. O kivi shi nono aina lo jusu pe ithei ghi akeu, gholo lakhi ye khe khuve nenye. O pikthi shikthi, akükümsü no process mla venenye. Nono amlo ibo venenye. Adogolo ki titokilo actually stripped away. I'm naked. Nye kum kaha küm sasa. Yem, nye akümla wo shighi omla ighinke. La, mla keu tipau ye ino tsüni, eno oshikimthi ke pe ale kheu no pike. Ningu shikimthi keu pesü no Alhou tsüni eno, ningu no Alhou mla ni igha keu akümla wo shi khil tsülo. Eno keu toi tomo chimuna ghepnem, nono ival tsüke. Akukuhou ye, küsükinimi ghenguno hospital lakhi ke. Ningu ye vil nye shi vile ghanye, eno pa shikimthi nye ghulu anke. Ningu aqo shi shikimthi keu kighini shiluni. Ampeu Jisü, o shikimthi. Ningu hi kümsasa venenye. Gholo lakhi ni shashi kaha venenye. Gholo lakhi ni pikthi shikthi kaha venenye. Gholo lakhi ni na ali phela keu ni kokhi ba ali zu venenye. Ni jukivi kaha venenye. Akükümsü kümsü kepu do kaha venenye. Ni alo kümsü kaha venenye. Tipau tükhu dolo. Ampeu Jisü, hilkhin. Ampeu Jisü, yu kümtsü pesü no otsüni. Ina yu kümtsü pesü no otsüni. Ina yu kümtsü pesü no otsüni. Ampeu Jisü. Isina kukuhou shaglo. Ikemu ningu ye oputsani lo ghanye. Hamna oshikimthi pini lo ghanye. Hamna oshikimthi ikibetsü mo kesha pini lo ghanye. Ampeu Jisü, ningu kimiji kümsüpa pekilo, timna ale phelo, kütsü shikakeu, Alhou za pikeu, akighi shi kümtsü akhotoi. Ikemu ni, ino sasü kupo shiki tipau no akhoto ke. Ni oputsani lo ghanye, ni nophui lo ghanye ke. Ampeu Jisü ni lüthü no, ino ku alo ngo anke no ino ithi anke. Iküxü hipau ye kakula phepesü okisü la pepa anke. Ino tomla na ghena panongu nono ikimiye tsüne pe anye. Ino tola kilo ni kheza kepu kahai. Gholo lakhi ni pikthi shikthi kümsü kaha venenye. Eno kümsasa okisü la puthugho ni aphike. Toghono Ampeu Jisü. Ni kükümsü hipau thaktsü ghütsüna. Omla ni gha keu hipau akimiji. Kümsü mamona. Kümsü shei omla lo pusü kümgha lo pelo pe Jisü jela ni khwani. Amen. Kümsü ma keu shipeni. Hello. Shakha shikimthi keu kümtsü kapesü, nimpeu nilo kizla khilsü pagani. Isina, nikhomi, shoinami, khijena, Alhou kho khacheni, Alhou kimiye cheni na. Akimthe ki kimiye cheni pu isina ili, ilogho lankina. Ningu, pokeu pha, kihimpemi kümtsü, alo kivishi, nongu sasü lani. Nimpeu nilo ye, akimthe, akimthe, akimthe ke. Pazle ighimkeu ye, msa khokhoshi, mkha mkhishi pu. Oghono, amlo kuchouno, amlo süphasü kha mo pu, lakhi shena, Alhou mla masai. Ipe kulu, küthüla, Alhou no, asübo lo ami kükü lakhi shipu Mosa vilo pikeu. Nono khilipu thoghi na tipau ye, tipau ye akimthe ake, opukho khavelo pe. Tiqheli no kiye qhikeu, ishi tiqheli ningu apukho khavepu, akho kile lo chemoi. Ikemu, ningu pukho khavenkeu ye, ningu lo kükümsü kümtsü, amlo kuchou no Alhou mlankeu, amlo khakhi pepu Alhou mlankeu tino, ningu pukho khave akeu. Eno akhokho kümtsü dolo akijeu, ishi tiqheli lo ningu no pe thakeu, thepiu, mobile phone hipau no ningu akhokho shiani. Khanda lakhi lakhi tha khonke, ado kiti la khonke tipau dolo, ningu mobile switch off shivepu, Alhou mla na pa, ningu akhokho khakhepu Alhou mla nke ipi ti. Ni khomi kümtsü switch off shive cheni. Ikemu chime ve cheni keu, khuala chime ve aghansa, tighono Alhou sükümsa shighi, akhokho khalve na pa, ighono Alhou na nke ipi, nongu vilo ipi ithulu ani. Isina aküpüghü, pukeu kimchi tugha khani aküpüghü hukuthu ashigha kümtsü. Pukeu phala kihimpimiqo no pethaneni. Timi kupukulu kaha, tighono ino khunja kiye. Küpülümiqo, hili akholo ilogha kiqo. Eno tinguna lo, technology no ishi aghüno advance va ke, hili khomo namu, asabo lono, aghungu kuklo lono, tuta YouTube lono, küsükini ghi, ningu jua ghi nani. Kuno kono, akho hipau lo, sa inkeno, okilo ngwa ghi nono, khili ngwa ghi pinamu, no ye akho hili ngwa nke pi kümsülo, Alhou no, no ghi, okiye süpu, okümgha tsü nani ke. Amlo kuchou no Alhou hutho na pa ya. Alhou no isina ithani kuno ithani kea. Mosa pütsa ke toi isina ami kükü lakhi shipu hili no nongu pütsani shiaghi mtha ke. Isina küpüghü shi phisütsüni. Purana Bazar Sümi Baptist Akho East Dimapur, pukeu akimchi tugha khani. Atsala, ahunakhi 3222. Ado aichighi inakhe. Atsapiu ino Nivikhu V Jimo Akheu, Mission in Charge. Alakhu kipeu ino Titosu PPK. PPK pukeu pha kihimpimi. Akho qo PPK phisü movenge ithi shi pive tsani. Hukuthu kigheni inoli Khevili Shohe. Hukuthu le 114, Bible kiphi ino Anthony Yeptho. Akithe le pukeu pha kihimpimi, IC ino Inakhu Chophi, eno ino Hokivi Chophi. Hakutho kütsü Engineer David Achumi, Ghatou. Akümla gho kighini, ino Pihoto Chishi, Alhou tsa, atsapiu. Kishekha kighini, ino Nikhashe Chophi, aküvü külmlami, pukeu pha. Aküpüla aketoi, hukuthu kighini shiluvetsü penkighono, inoli Khevili Shohe, shikhimthi. Alhou she! Alhou she! Alhou she! Alhou she khelve kemu kümtsü kümgha kishilveni. Ningu kümtsü akümsü apulo lakhi shini ina kemchiveni. Shekhe shikimthi keu pesü, ningu keu Jisü Khristo kezülo khitsüpaghi ani. Alhou, o shikimthi, nono ningu küxü, küxü tsono, ashaji kivi ningu tsono, ningu qopelo no ghi, aküpülü lono alo kümsü shighi, ochili kile ilo ghi lono. O kikime kholono, ni khine ngipini khitsüpe, ola lakuru khulpe, kükümgha inkhulpe nge, ningu qo kümtsü, ochili kile ilo ghi lpe ke, o shikimthi. Alhou, atsala hipau akughupu tsala, amekisho tsala, akimthe tsala, nono pesü ningu kümtsü kümgha tsüpu. Ishi ningu pukeu phano, ampe Jisü, ampe mishana ilihi, pukeu pha kije hi aküpüghü pala anikeno. O ngagha kagha pesü, ningu kümtsü gholo ngo tsülo, eno ningu qopelo no ghi. Oje pipi oje sikhe kulpu nono, ningu gholo ngo spenke no ola la kurkhane. Ono okheu. Nono kümghatsü kimetsü no, otsa kugha pesü, ono li timi khetoni lojini keu lo, ampe Jisü pape lono ghi, ngoni keu lono, jumgha keu lono, ampe Jisü pulu keu lo, ampe Alhou. Nono chikulumi kümtsü pe lono ghi, ampe puloni khi chilupuzü, ni mlo ki kha kha khi, ni kini kha kha no, Alhou tsa tipau ni lolo ilo ghi keu lo, Alhou no ni kimiye kütütsü püzü, ni kümgha tsü no, o ke kimiye kholo no, azü pu kila ke no, kotam lono azü koi pe gha ke toi. O tsa kugha pesü, o ghusheghili kugha pesü, ni küxü lo, pe kimiye tsü püzü, ni pe lono ghi o tsa khilemu kümsümo no, o ghusheghili kümsümo no, alo kupuju lo ampeu shekhe ghi, ampeu lo gholo ngo ghi, ni küxü kümgha tsü penke no ola lo kurkhane. Alhou, oshikimthe, kimiye khiche kiwo, nono ishi ningu kümtsü kümgha tsüke, ningu qo pe lono ghi, aküpülsü no, ochine kile lo gha ye toi, ningu pelo kha kulumi ghi, ghi kulpu, nono ningu gholo ngo tsülo. Eno itehi ghi, ongo gha kugha pesü, ni kuko kihi polo ngo tsüpu, o ghusheghili shile shakim kümtsü ango gha tsüpenke ho. Apu anu aghungu kimtheu Jisü jolono inikhu ani. Amen. Alhou she. Hukthule, akhena chighipdi, khoi khoplo sapetsümi shikimthi ani. Küpülümiqo kümtsü puthona alwakshi tsüni. Bible kiphi ino Anthony Yeptho adolpenge kusaini. Ite ino kuchou yesü pisüne shakumi theme 24 ajo 14 kungu gha yekipe sütsa kiviu hipau pesü ayeghi kha kümtsü lo kütsü unani, eno tino ashia kümtsü lo thupi lakhi shinani, eno tithiu no ashekha tsala ighinani. Apostle mi 13 ajo 47 kughengu Ampeu no ningu, kughengu Ampeu no aza ninguqo tsüvai, Juda kumomi ghenguno akulu lakhi shipeni ino nonguqo qhike, eno ayeghi kha kuchopu ghenguno kha kulupu laghi shipeni ke. Wokumtsu shikimti. Akithele, kugyu pha, ino, IC ino Chophi, Inakhu Chophi, eno ino Hokivi Chophi, ale phemphile ino lakhi shipini shakeu, hile ningu la, ale phemi kuchou shi pheche kimi lakhi kini ani. Tingna lo ye ito ikeko pachike. Ningu no phakela, kuala phekighi jive lvi. Kemti shape namu, kuono phekighi jive kela, tli nongu no alo shikimthi tsüpeni shanke. Kuono, ningu ale phemi kumoe kemu aghokulushi, eno alo sükümsa shighi ale, lana alo akishe tsüne shanke. Ale phelpenke. Hakutho kütsü Engineer David Achumi, Ghatou. Atoshi, aki qheulo, aki kiu sükümsa pesü paghi ani, aki niu no. Ishi, pu keu phana kuha keu hipau lo, Alhou qhemqo, eno aküpüghümqo no ipela, hili hi, pu thol pekipu ado kivetsü kelo akheu no shikimthiu tsani. Pu keu kümla hipau, ishi no akithe kumo, ni akukuhou no akithe shakeu kumo. Ipüzü, hiye khaghi no ni punumi phina shichekeu. Ipüzü akhomi kümtsü no ithakeu, ino ishi, ajeli küthü lono ikhonye keu lono pini shiani. Kümtsü akhomi ithakeu tsa pini shiani. Atughu no shiani. Akhomi kutomo no ithani. Akhomi kutomo no mthanani. Kishani kepilai, kutani kepilai, ipikeu shaghinani. Tono atughu, akhomi no mlasü keu, akhohu ye, pu keu kümla ye phemo püzü sasü chephe. Saroni kukhohu, ni Purana Bazar kukhohu no khakhisü püzü, le evangelist, eno missionary mla phi, ni kuhe mlani. Le Alhou timi, Khristo mi ighikeu, ni nhethi ithulu, eno ighi ani, baptism shiluve ani, ipüzü tishi mlasü ghi ani. Ike, timi khami ye, tikidau ye ipikeu tsa kutomo ishi hami aveu züpu aveu zani keghono, tipau lo aveu zakipu kaha, akhohu ye, pu keu kümla la sasü cheni, pu keu kümla qhevemo no chephe. Tina atughu. Akiniu no, kümtsü no ithakeu, mission field, akhohu mpina puloza mission pha tsüpüzü, mission pha no, mission field aluza kha pungu, bidi pungu khujuvai. Le mission kümla shinikemi, puloni kha kemi, ni papu ithulu ani ke Alhou kümla timiqo lo ipeghi amla khonu mla kemi kümtsü kümtsü tsa sa kheni, akhohu lo. Ningu no survey shiu keleghi, ngo mla kelo no, ningu pukhu, ningu chuqu, ningu küza kutolo kutozü kemi akhomi ani. Yema aja pichomoi. Tipaqo ye Alhou no pana dono kagha thana mlani ke. Ke titolo shi mlani ke nikuhu ye. Le akhohu no, akhohu mpina mission pha pichesü püzü, mission pha ningu kükha no, bidi pungu no ulu kela. Akhohu miqo ghi, le wa kemi qo ghi, kishi püzü aluza kha kivi phulu püzü, apti kivi khosa no, shighi lhotsügho lhotoko akhe pitinu kepi, kümsü tsaktsali thaktsüghü, phujo küta küta sheni cheni ke. Ike akhohu miqo, Ithikemi ithani kemu mtha kemi khwala impho kilo ngo püzü. E panongu ye akholo mla kemi ye kishipu kutangila piu kümsa ghina sakeu. Ishina puwa keu ho ipa lono nongu pele ithipeni keghono akhomi ye. Ishi mission field ye. A biti pungno jukeu lo aki vishipu küta küta shena sakhavai. Ite ye, ningu lo keghono küta küta shive püzü, kishekulu shive püzü, akhomi pilo pulono kuto, hipami pelana, nongu kümtsü lo kithikile püzü, mla huni kuto vai. Ike, akho qono, akhomi qono, alo kümsa keu, nongu kho kighini, inkho tsa keu, a lana inkho ani, hamia, kümza kumo, aphi pighi, mlani shikeu khe khula ithulu püzü, nimlo qesha keu lo, akhomi qo pelana ghi, lehi keu mo, kusha akhomi pi ye, maya akhomi ye hipau, kishive kena ado hi toi pe phushani maya hi toi shangya ipi nongu vile hi vetsani. Akuthu no, akhomi kutomo no, alagha, maya akibo no, maya athazü don no, apachepu don no, kükha püzü pu ki kümla mla cheni. Ikemu, ineshi lakhi pilo akeu, ye, khile khile mo pu ki kümla partnership shana mla cheni te, tishi mla lukeu, aloe, aghile kutue. Ikemu ite ye, ni Purana Bazar akho hipau ghi, ano ghi she kha keu gholo, itaghi ni kuho ghi khe kehu, ni kuho no, ite ye, mission field phuphe, khile ye aluza kha, tipau kishe phelve ye, ningu ye, tile ye, apiti qüsünya, apiti qüsü kela, ningu, ena ningu tianli tikheli mi ghenguno, ningu kümtsü mghalu keu shinike ghenguno, nono ino, khile la partnership mla, mo chimla lo, kemu, o kho kighini, o kükümsü kivi, o pimpi, taghi nikuho lo alau, rusüsü penike, tighi pilani, ipüzü, Alhou keuno, new mission in charge na pana Alhou tsa pinani, pana kibaqo ghile kutomo ithani no pana tile kuala pika kim pika lunani, ipüzü, nie hipa to pesa khom kholo pilani, shikimthi. Akümla gho kighini, ino pihoto chishi, aqemqo, aghinimqo pulo, akümla gho khalve tsünike shikimthi ani. Aliaki akheno kulaki. Akümla gholo akimchi shi Alhou mla keu khampi süsüni. Christmas donation 5010, Mr. and Mrs. Hetoi V Simi, Model Colony. NSSB lo süpa keu ghenguno akighini laju ani. Scholarship ithulu keu lo jalono Akato H Achumi, Mount View. Christmas donation, Mrs. Hekali Y Chopi, Middle Colony, Purana Bazar, 5000. Christmas donation, Mr. and Mrs. Ilhochi Achumi, High School, 10,000. Chighi saje, Yesto Kiho. Akighini shuluvesü penike ino pihoto chishi kuslani. Aküpülü lono kümtsü amlo lakhi shiluveni. Kimiye kini Lhou, küpü kini Lhou, aküxüpü Lhou, Apa Lhou no Jisü, akishe no aki kihu sü kümsa shekhe shikimthi keu no nolu küzüke tighono. Jisü no akishe aki kihu sü kümsa shekhe shikimthi keu kümtsü kugha pesü no. O kimthe khuphle khewo je sheno, o shikimthe, Jisü akishe aki kihu sü kümsa khape otsa ani. O kikimiu küpü kini no, nono ishi o kimthe tsala, o jukuvü tsala. Aighi hipau shou timi no asha uta ashilo khu jeli, asütsüni jeli timi jeli kümtsü no iqhini ye shipishi qho pesü no. O hutho no mlai keu tsala ningu shi tsüpüsü no ghi. Ningu küxü tuchomro selo, o kimthe khuphle selo khitsü no itaghi nono. Ashi kükümgha, kükümgha, ni küxü lo mla zükeu kimthe kümla o kugha pesü no. O kimthe keu che keu kümla kilo, o je pipi o je sükhetsü ghi o hutho o mla lo aghi pike. Jisü aki kheu lono o je sheno o shikimthe. Alhou she Jisü nono, ashi kükümgha, aghungu kükümgha ala tho, khana kümgha tsüpüsü no ghi. O küpülümi kuna kibo lono ala tho, khala no pu keu kibo she keu lo. Ighini keu la jupu akimji khipüsü no ghi pu keu kümla she keu lo Jisü nono, panongu küpülü ikhilu tsü lo. Eno panongu küpü kane panongu kimji lo tokulu shi nono. O panongu küxü lo loku thune hito o je pipi o je sükhetsü ghi. Aküpülü lono pu keu kümla she keu pu panongu küxü lo kole kole mla tsü lo. Alhou she, Jisü tingu lo lau do. Nono aighi hipau shou, service sheno o jukuvü ghi no xüpeni, service she kemi khijeno. Pano service lono chighi saje khipe pesü no. O kimthe kuhou, chokhe tsü acheni keno. Jisü nono panongu küpülü ikhilu tsü no. Ashighimi, aghimi kümtsü zü no panongu service tuchomro süsü pe khetsü no. Panongu pelo no ghi Alhou kuthu lono aküpülü no hitoi. Chighi saje sano, o kimthe kuhou chokhe tsü lo pelo. Jisü tingu lo lau do. Nono ashi kükümgha, aghungu kümgha kümgha tsüpüsü no ghi, nete kishimiqo pelo no ghi ala tho, khana kuko kishil keu kugha pesü no, chighi saje sano, o kimthe kuhou lo shepchi tsü lo aghi pike, Jisü aki kheu lono sheno o shikimthe. Jisü o kikimiu küpü kini nono. Aküpülü lono o hutho no mla keu qo, panongu küpülü ikhilu tsü lo. Eno ani kusheghi chekpu amhi kighi kümtsü zü no, panongu service tucho, panongu hiti kuko kighishe tuchomro süsü no. Alhou kuthu lono hitoi, hiti no lo iloghi keu kükümgha kugha pesü no, o kimthe kuhou lo shepchi tsü lo pelo. Jisü tingu lo lau lo. O ashi kükümgha ma thimi jeli. Ashou, tsütsü tsawo jeli, yekulo kugho jeli tüzü yezü akeu qo, eno tingu no lau no. Alo, tokho kümla o khija ile kümtsü nono ithe anke tighono Jisü nono. O Calvary je kighi shipu sü amchi pe khetsü no. O küpülümi nono kishelu vekemi qo pelo no ghi. Alhou kuthu lono hitoi. Aküpülü lono o je pipi o je sükhetsü no. O hutho no mla shile lo pelo. Jisü, o kimthe kümla o hipaqo ye, o kimthe khacha kighile pesü ikulu ba ke tono. Nono ghumi qhena piti kimthe vesü no. O Calvary ne shepchi pe khevesü lo. Jisü, o kimthe kümla o kiki, o kimthe khacha kighile pesü ikulu ba ke no. O ni punamzo o kimthe kuhou no, pu keu kümla shesha kilo. O ghoplo lo ilolu penike, küpülümi kümtsü no akükümsü amlo akimji, aküpülü no lakhi shipüsü no, Jisü jelo no inikhu pe khilve ani. Amen. Alhou she. Isna alebo pesü lejo kivilena. Alo akishe tsüve kümtsü alo no kümtsü peni ena ningu pokeu pha kihim pemiqo. khijena aghukulu shi aküpüla siketoi kümtsü tata khemnana Alhou jepi vatsa, eno ithe atsa pine shakeu, eksheka kighini shine shakeu, kümtsü Alhou no kümas peni ipu ningu küpüghü kümtsü ashou pu ithe ye Alhou tsa chilune kutani. Nikhomi ghono mghae. Theology kiphim shano mu branch ajil kutomo ani ke nongu qo kümtsü ne ithani. Ningu no mission pongkeu lo timi aphe pisha ketoi Alhou no, Alhou kemi mission lo biji phive kemi, nigho lo sütsüke. Ipu pa ye pa ampina Shoinami yeghi la missionary kümla shipu ampina tishi mla siyeghi. Akho kütau leghi pa ye mission in charge pu siyeghi. Eno ita kümghashi nikho leghi kelaghi pana ningu sasü cheni ke. Pana Alhou tsa kheni shi ningu lo jineni ke. Ado kivi kümtsü pesü ningu pastor ado tsani. Alhou sükümsa shi ghutulakhi ningu kümtsü ningu alana puthol kipu shini. Akighini shiveni. Itihighi nigho lo ngu shibzü ningu kümtsü mlo, ningu kümtsü kükümsü ithighi akiu Alhou. Ningu ye ani hethe pishipo lakhi no lakhi ithulu anamu. Timiu tukhou kükümsü mlo ye philu kile chemoe kemu. Aghungu Alhou ye timi kümtsü kükümsü mlo ithulu acheni ke nonu ni ithani. Ogizla pishikho pesü omlani. Wovekeu doghulo kilo nono ou tungkupumiqo kichimli, ongu kimthe mbalu pesü pititsü ketoi, nono ikichimli pititsü lo. Ampeu nono iptsa paghi maye, nekeu tsa pesü, ou timiqo vilo, pena panongu lo jinkea. Beheri loji, aghasala chukhupu kahana mizthi tighi akeu toi ani pitsake. Nono kupukuno shi achukhu kivi pesü itsümaye ne panongu sasü kiu lo cheunkea. Ongu kimthena imje tsü ipiti tsena ipe ithamaye ichile ipe kighi tsa khumlolo iloluke pukea. Ampeu. Aluchenu no kutomaye apitikiu papu vesü anamu asahulo atenile ikighilo vaye teluho ipeghi. Ampeu Jisü. Isina ngwa kimitheu no hili hi, o kimthe kile chelo ghili vekemi kümtsü kükümsü mlo, sükchopu pesü, khitsülo. Ini kütüka ve chekeu, ini bide ve chekeu, chilkhamo ve chekeu. Ena vethapimi ve chekeu, ghau kümtsü shikimthe vetsülo. Pi phemla ve chekeu, ashipik mo laghila pisu ve chekeu, ghau jeli kümtsü shikimthe vetsülo. Mtsümi shekeu ghungu, küpülümi lola chekeu ghungu, küpülümi kümgha tsü sakicheu ena, kichetsü chekeu ghungu kimthene sina ningu lo mla khasülo. Angu lakhi na ningu lo mla tsülo, Alhou lakhi küpülü, aküpülü lakhi tipau hu ningu shibzü. Isina pikhekha pesü lakhi shena, otsa hipaqo chikulo, Ampeu nono ningu kümgha tsüpeni. Otsa pe isina hipaqo ighono pukuthono, kümsü kuthojono, nono ikho chekela, ikhi chekela, khikupujulo nina kütsü shikankeu ghenguno kümsü puku akela, nimlolo, pekhesü tsükeu, mizüsü tsükeu tsa tipaqo pe kütsü ana pesü, ou timiqo lau küsa jene shanke isina. Ni kukuhomqo, Ampeu nono khilhe, nono khisa vecho ni kukuhomqo kümsü mlo pütsa tsüpenke. O kimthe nguno ningu lo mla tsüpeni aye, Jisü ni khakulu jelo ni kuani. Amen. Ni kukuholo aküpülü kivimi khethone, khethone ani. Apu, aza, lothemi, tupmi, limi, ighono, pofu shighi Alhou no kümgha tsübzü, akighithila, aloktsüla, kakinla, timi khipimono. Alaghi jeli la kukumu shilvekepu, ighono resourceful potential kukuhou lakhi ke, ni kukuhou ye. Ike Alhou no tishi kümgha tsübzü akeu tükhü dolo. Alhou kemi ighono külaye vekemi, New Reverend Doctor na akheu akichiu shibzü. Akuko khami ye Alhou kemi lakhi ghi pighi mla nani, kemo, ti kuko ye nchighi apachepu Alhou kemi. Tipa shou no pu kiu kümla püsa jelo ye. United Revival Fellowship lo pu kiu kümla lo chosü chekemi kümza khani. Ite Psalms Mission lo chosü akemi kümza khani. Ipu mission akivi shi pukthove keu pasü miwa kukuholo ngo ani. Mission kümla pulo missionary shi chepu akivi shi küla ye teve püzü wo Purana Bazar kukuholo pastor shi ani. Lakhi kumo king kumo pu küthü bidi mission pastor ani. Ipuno ishema ye Alhou. Lio küpügha akhe toi keno wa kuko hipau lo chighi püzü. Khatne kina na chighi tokulo na ighi keno wa khatne kina mku kini kutolo pu kiu kümla küküthala. Inkho ane, kümva ane, Alhou tsa pesü utukile ane. Aka kini ghi dasa ane, ado ajughi tsa ane. Ikemu kiu no kümsa ke toi pu kiu kümla mla phemla ve phemla kya pi. Ighono amlo kütaki highi. Kuno wa kuko hipau lo nyesü keno, o ishi kutolo, aghungu lo, aloi no mphe. Ipa Alhou sasü kugha jughi, ya Alhou maye kiu kishive ani kya, kiu ghenguno kya, kutomo ani kesha, ningu no tomo ve ani kesha, akukuhami no tomo ve ani kesha, pu kiu pha no tomo ve ani kesha, pastor no tomo ve ani kesha, ma kiu ala no kiu kishive kya, pi kümsü jughi. Palok to ve ani ke kümaye, ep kiu ghi kümsü jughi. Alhou sasü amlo qhono kümzap kichighi süsü ighangeni akuhum qone amlo tsa nungvü lo peni. Tsakü kümsü kuthojo aye. Kükü mo kiu, pimi mo kiu, tomo chimo ve kiu, shimo kiu, ghengu nomu. Ime kiu, iche kiu ghi shisü ighani. Pini aye. Kiu kela ki pini ki lamu kahamo. Kiu doghulo kile ni so tsa kibi anye no tipaqo kümsü jupa Alhou vilo. Ye ki shive kya ishipi. Ena Alhou vilo. Alhou, o küpügho kimji nna ithi khamo kiu kuala inkyo, ep kiu ghi Alhou koshin shibzü. Akukho kirin shena. Zikeghi zuhum lana. Puthou. Zübumta la zigida lo aye, akükümsü mlo pichipna ghi zuhum lana, ighi keu ampihi küthüpdi shiva kena akuhum qone. Amlo tsa kuchou pesü nungvü lo pe. Ikelo, hapta dola khe akini ashani. Alhou kemkeu akhine mim kemle kemshi aghep namu. Alhou no khanila, khanila niptsa chin, nikche tsa chin. Ike, ina, ewono ikükümsü mlo kütaki hipzü, imlo pichipna ve nye, adokto molo nye, ewono akükümsü mlo, ewono pakta kiu, ghüza ve püzü, timvile pimla kiu, mlo ghime kümzap shighi pe pain pu kiu, veho ghenguno. Ikemu Alhou lo kipche ve tsena, Alhou vile nikusü kela, Alhou no asüche do kümtsü lo iptsa, ena, anile shighi, ina ewono ikükümsü mlo pichipna pesü ngo akeu thukhudo lo, Alhou tsa hipau Alhou no iptsae. Poti mlakhi na, ina tishi Alhou vilo khua kirin shi züphumta la zida ithobzü chena zühu kela. Poti mlakhi na ivilo ighishwe. Nivkha, sakphe mlakhi. Nye mtsümshe ma jwa ko gha ye kemu ivilo. Noye, izü kela ke shighi tsügho, ajo shighi pung shighi tsügho lo kiu ye pe pangena pijilo. Epikela nye pakho shile mlave. Ina zida ithoghi mta zikhi pepesü, izü kela ke shighi tsügho, ajo shighi pung shighi tsügho la pepu pisi kela ye. Ghono imlo imeve. Timkihu. Ve thamla kela, kümsü thoilo tomo kela. Khuala na agho agho shive pu tipaqo lono, kütsü ve kela, küpüna ve kela. Nimlo ime sakphem keu, nimlo ghüza keu ghi sha kemu, ye Alhou küpügha ngena, epikeu kümsü lukene. Ike ishi epe paniwe. Ayeghi hipau atughu lo ye, aghasa kelo ye, kishi püzü itehi ye Eden ghutu kimhi shiluve eno aphughi hipaqo püzü ye tulakhive, khulepuve eno ikhapini khive kino itehi ye kaghnauve eno aliwo putu khave akelapi timi kümtsü no pinani. Tileno acha khilo asheya keqo pükhüpe paghi keqono ni Ampeu no aphighiqo ikhapini vekeu shipuku kithevetsü aluza hailuvekeu, shosü kitheve tsükepi panaqo no ithi nani, ino hipau shitsü nani kepi ni Ampeu no tusho khivai, eno ino shitsüni pütsake, Alhou she. Atsa hi nongu lolo süpa lene. Nye timi ghi ake dolo ye ampe bidi ovacho. Ampe tsügho anike Alhou vilo inikhu ani. Adaghulo ki tipaqo niu shi khanani mala. Ikemu, nye uve anani, ighi anani kemu nongu ye, thimo ke kuto Jisü ighi mo ke kuto akuhoi pulo, ki kisimi shipu mla anani ke, atsa hipaqo lolo khilene. He khua lana pikeu kumo, ina pagha kumo puno hiye Alhou tsa kene. Alhou no pa kipagha keu ni kukom lau piancho. Khaive keu, hailove keu, kove keu, leve keu tipau lo, niho len keu tsa, he Alhou tsa. Atsa, hipau lo, ishi kümsüp kuju penchani. Ningo, isina, kila, paghola lakhi lono, paghola lakhi lono, Alhou tsa nongu, Alhou ngu kimthe vilo inikhupu nongu pütsa nkeu, ningu pütsa kha nkeu tipau launo. Kitila ishi Alhou tsa ningu paghola kipakeu lono chilunshani, khesa ghola uno lai. Ike tsa qhini püzü, tishena Ampeu Alhou pulo ningu pütsa penkeu lo kümsü tipau aghi atsa hipaqo chulukepu shilo. Ningu ye, isina, hi Bible kiphiu no mütsümishei, Apostle mi kaku akhe, 13 jo 47 lono, mütsümishei shighi ningu lau, phesive tsai. Ike, Ampeu Alhou no aza tsükeu ye, Juda kumomi lau atsa kiviu pesü veküphau no aküvü shipenike ino nongu kutope, ino nongu kulupe, khipe panike pikeu tsa hi atughu shighi ithulu ani. Eno khakulu tsa kiviu tipau pesü ayeghi khalau thopi shighi veküpha no. Tinaye khache kukümtsü lo atsa kiviu tipau vesü khave kethiu no. Tishena, hihi Matthew kaku, eno Apostle mi kaku lo ithulu akeu ye. Aye khakümtsü atsa kiviu tipau veküpha sü wo tove kethiu no ashekha tsala ighinani shipangine. Ike atsa kiviu ye, timi kümtsü no chilui khilukeu ye shamoi. Timi kümtsü no pulo no Jisü ye Alhou kepi khilu amo kemo, atsa kiviu ye ta aye khala veküpha ilo toghi wochakene küpülümi qone. Ipüzü timi no global mission. Ayeghi khana atsa kiviu Jisü Khristo ye khakulu kepikeu tsa petipau pelo. Vesü wo tove ne shakeu tüxü dolo ningu no itena. Mighi akeu ye ta munula inkecho. Ikemu, ningu atsa hipaqo ishi kila, kghaksa jeghi ighinishani. Inke, Nagami lau, Sümi lau, pukeu kümla vehulo, ningu no ishi ithulu akeu ye, 1871 lo, ningu ti, hiye lo ti, ampe akhe no 50 Nagami no Khristo tsa kiviu khilukeu ti hipau pine dolu no kuhopüzü, kuhovala Mokokchung lo, Kohima lo, amku lo kuhone kutani. Ti Mokokchung lo Cholimi ye, Impur lo ye ti panongu ye ti kuhova. Ipüzü itehi ye, ti Kohima lono ti mku lo kuhone kutani niu pastor tohove niu Reverend ngo o ti deacon mkhami ti tlai penani Alhou khemghi peni shikeme ti lüthülüghi shi ti tipaqo kipughi shine kutani. Hi wochekeu Sunday lono kuhone kutani. Ike, ningu ye, atsa kiviu atughi shi Nagami lau ighikeu ye, October khi atughi küdü 1871 lo Süpong Mürü no pikeu tipau ye, Molungkimong mike. Ike pa ye, atsa kiviu chilo no Sibsagar, Assam lono. Ti ningu mission survey lo ye qo ti Sibsagar rive chesü ye ti ningu tipau kathasü sü ye ti nongu no itha. Ike, Sibsagar lo ti lehi no. Pa ye ti Nagaland lono kumo kine, atughu hi Süpong Mürü no ye American Baptist Church member lakhi kisimi lakhi kecho. Pa ye Nagaland lo kya ko kha, pi Christian kha, pi pu pana Nagami atughu atsa chulubzi ki Sibsagar lono Baptist sipu American missionary na Baptist sipu, pa ye kihiksa atughu ye American Baptist Church lo kihiksa shikecho. Ako no kha ke. Ike pa ye American mi church membership zü Nagami church member atughu lai. Ike tishipüzü tipami pedolono. Molungkimong timi lakhi Baptist shulukela tipau vecheo no kishi de lewa phaina la kakami kivimi pütsave sakhem pütsave kela mthai. Ipu pa vecheo no village council na aza tsüpüzü ashaghi kishimi aghutomi pano 60 tsüpüzü iqi Reverend Doctor Edward Winter Clark, pa no American missionary mi atughu ti Nagami lau ighi keu kecho. Ike, pa salu püzü khekuto süsü sasü apukhu lono atsala aküthü no ono ti Nagaland, Naga Hills se pina cheke, ike ti Naga Hills tolu keu tipau ithulu ani. Ike, ningu no hile, timi lakhi ighono akhoto ithulu ayu ningu ti mission püzü chengeu la. Hipaqo ningu hula hela shi juiqini shi ani na ike ningu no hile, atughu juluni shi akeu ye, Alhou no, Süpong Meren Nagami ghenguno kutomo keu ithulu jule piwe. Süpong Meren pulana ye luve pepu pa vecheo no American missionary E. W. Clark ngo o evangelist Gothula tipau pama dolo pana bridge toi channel shibzü pama sasü kehe shebzü tishe na Alhou tsa kiviu pe lo ti Molungki mong lo ti Ao Naga qo lau Alhou tsa kiviu tipau sine sasü ilovana shisho. Aküsü kipe apkhu kipe kulo iye mete kümsa kimshi pu tsana shi. Ike. Tishibza Alhou no pa kuto phepuna. Ike ningu no hile. Ighono pu keu kümla la mission la khoto ithulu akeu ningu tomo no hipaqo ithi chemo kine. Ike mo American mission strategy hipaqo lo ningu no aki vishi tipu ishighi ningu hipaqo pepme loncho. Ike. Na missionary mne khije khije womla itha ghesa namu, pana native timi, khuno timi gholo womla ingena timi tipaqo iqi phepu tipaqo pe ithamo pana pa mission kümla khilampe khomla ke. Ike he American mne shikiwe. Ti Süpong Meren iqi pheluve ke kulo kila kiu toi Alhou kümla ti pekbe süsü wove kena tipau ningu no hi ithulu ani. Doctor E. W. Clark ye Molungki mong Nagaland la tetpau lo ke ti Naga Hills shi cheke Wednesday December 18, 17 lono tilina Cholim phulo ti Naga Hills la ighi pepa nikho la zinsha momo, zinsha gha sha pe khaju. Hello, hi, shijuni yung. Lai, süsülo ki shiva ke ta tüzüke, züke ye zinshi mom thaye ke mka zinsha au pe khelene, shapa ti, o shingine. Ike, tishibzü, ti December 18 la ighi püzü na December 22 ti atsala juniwa cho. December 18 la ye Naga Hills la ilogho va ke Cholim phulo, Molungki mong la, puna ti December 22 la ye 1872 la ye ampe 12 dono ye chupu shiva ine. Tipa dolo ye timi 15 baptist shiva ke cho. Timi 15 baptist shiva puna December 22, 1872 la ye Nagami, Naga Hills la Khristo mi kukuhou atughu tilehi, Reverend Doctor E. W. Clark ngo, o Gothula ngo, kama kimenipu ngo, o no itaghi ti Süpong Meren ngo, ishi hesab zü ti timi 28. Akolo timi 28 shibzü ti akukuhou atughu Nagami history la akukuhou atughu ti 1872 lana khakhi kecho. Alhou she. Kümtsü ahu külüsha Alhou she pinye, Alhou she. Tishapa ti ingu akeu ghi ti kitila, ingu shimo vena nge ke ti Alhou she kelo nongu kha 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 Alhou she lene. Tishapa ya ti azü mono nge ike, tishibzü akukuhou atughu khakhi ke. Hile hi, aghungu lo ningu no ishi aküpülüküdu atsala kive thalu kepu shi akeu ye. 1872 December 22 lana atsütsü la aküxüpu kaku lo Nagami je hesü tughu shena sho. Yalo sükhena shisho. Jisü ighi keu adoku shua tiu no. Khakul tsa kivi tipau peu Nagami tono sho. Alhou shikimthi kepu angine. Alhou timiqo. Ningu je ye la. Aküxüpu kaku lo Nagami je atughu ilo keu ye December 22, 1872 mpeluna Jisü keu ningu no ti ithulu ani. American missionary miqo no kishi mqil chepe ithapu Nagami Khristo aktsap khupe chekeu timiqo pesü Khristo yekulu lo süghüve kena tipaqo ningu ishi kila juni. Ike, E. W. Clark ye kuchou lo ye pa ye Sibsagar la station shike. O kuchou lo ye American Baptist Board Mission tipau ye, panongu ye Nagami lau, Reverend Doctor Edward Clark kukeu kumo ke. Cho. Ipu pa ye akimji kütau apüzü wo Sibsagar la station shipesü akethono, Nagami ye ti aghulo shike aktsap kho kipe ghulo kike ti American mi map lo Nagami mi thulo malam thake Naga Hills mo. Ikemu Alhou küpügha ake wo Sibsagar lo ti station shipesü ngo ake pa ye March 10, 1869 lono Sibsagar lo wo ngoe. Ipüzü, pano, Naga Hills la Nagami tiphimni pepumo no ani ipikeu qo sütsa ye chulu akemu akütsa apukhu pepu panongu ighono ta zütaungu pesü pana dolo ghi khikile akütsa apukhu lukile keu pa kila tipau lo ilumla na tishikeu vecho tipau lo kilo ye ni Nagami ye British mkholo ngo keu ye kumo kemu British mna tipa kha ye kha nhachi aye kha khasü pesü achekeu lo keu British mna tipau lo Nagami ye ghi hi akütsa apukhu kipemiqo hi tiphimni pumo pa sholap chekeu qo ipoqo alo ilo inkeu ye British mna restriction shipesü tli lakha shipüzü tipaqo lo timi napgha hi Nagami qo lo ilo piyemo no achekeu lo kikeu pamlo lo ye kümsa mtha ikemu atagla pa ye tipaqo lo chelumla na ikemu. Pana hu Gothula pu püzü tishena ti tipaqo akümla kivi shulu püzü tipaqo vecheono Reverend Doctor E. W. Clark ye 1872 December 18 lo ye wo Naga Hills la Molungki Mongphu lo tile hi pa ye wo küma kimen pu ye na ibo tile hi ngoluve. Reverend Doctor E. W. Clark ye 1878 ampe 67 shive ke tiuno ti Nagami ghili kitila philuve püzü ti tiuno American Mission Board America la pana akiye yepe pue. Akiye shipesü pu püzü ithai toi phone lono o shi küpütsa luve chenam tipaqo lo ke ta te kili hi Nagaland lomu phone num lakhi ma chemalam tha keu vehono shi Naga Hills lo choi. Ige pana akiye shipesü letter ye pu, yesü ye pesü Nagami ghili pu pu, Nagami hi akütsa apukhu kipemi ipoqo gholo Alhou kümla shima sakeu Kristo tsakiviu pesü timi hipoqo lo piluma sakeu ighono akhoto shiani ipi. Nagami ghile la Reverend Doctor E. W. Clark wu yesü hipau ye pakta keu yesü hi pepa ngine. Ipu tile hina American mina tishi püzü timi lakhi Reverend C. D. King ipi keu tipau pesü tsüpue. Ike Reverend C. D. King American le ghinge pa itime kele chumo kidi mai tha ke. Ikemu E. W. Clark na pa Naga aki vishi survey shiva kecho. Pa lana survey shiva Nagami qo sasü küpütsa shipu ti survey report luva ke pa ite Nagami. Puna ki vishi luepa hela, ahu kutu no, north lono ti, Impur lono ine ilo ghiva. Molungki Mong lo ine ilo ghiva. Trolim phulo, apeu kutu no, Nagaland le ilo akeu no ti Dimapur kutu no chumak Diman le ilo ghain ke ti, akin lono, alaghi kin lono, Nagaland le ilo ghain ke ina hu ngo va keu no, hi ti, C. D. King ye, wo ti apeu kutu no, paplo ngo ve penye pu chumak Dimala, ti shena pa khipzü. Ningu no hiru keu lo kila, ighono strategically, mission la strategically, alaghi Nagaland le lo aghi keu küma la ti station shipe ngolu vana shicho, ahu ngo apeu la. Ishikto lo ti alaghi hikma ningu akhoto shi peitha chin. Ike, tipaqo lo kila pana ki vishi survey shipe pu itaghi, tipaqo phukuthove püzü British ye kipe ghulo kila no keu. He, shi tsaka mo kine pu kha ghi British ghulo kitime 1878 tsa pe ange te, he Nagaland state timi kha phike ningu 62 lono ningu state ithulu apeno shi statehood ughi ke te hiye hula tsaka phike. Ike Naga Hills la tli British na yepe ake ghulo kila Kohima ilakha. O, Mokokchung ilakha, ilakha kini acheke. Ike ti Naga Hills pu ti district ilakha kini acheke ti mission center kha khenkeu ye atughu no Kohima mission center ye Nagami Kohima ilakha la 819 kingro gari hi hill na kha khene. Ashaya Angami, Chakhesang, Rengma, Alhou she. Alhou she. Alhou she. Aungu ghau, azü chekeu ghau, inthangene, amlo lo ningu kaptsangene. Alhou she. Ike, Kohima Mission Center na ahu. Ne, ti Kohima ilakha ghenguno kha khitsüke ti tile ti timi shai hipaqo we. Sümi Kohima ilakha la Alhou tsa atughu shi chulukeu ye 1904 lana Alhou tsa tipau Sümi atughu shi ti Alhou tsa chulupe pani. Annual conference atughu Sümi phulo kuhokeu ye Ighanumi phulo no 1912 lono kuhope pani. Impur Mission Center tipau no ti taghi Nagami Mokokchung ilakha la akemi ti 1819 lono khakhi. Ike ti hi Kohima ilakha kudu no ti hu C.D. King igha keu no ti ipe ti tipau ti jusünkeu. Oho kudu Impur lono ti pano Molungki Mong lo ngo puno ti Impur ti jusünkeu ti tipau gholau no shipüzü ti akin la Mission Center Nagaland la khakhipüzü ke ti kudu ghi ashaye ke ti Sümi ye Kohima ilakha la ghi ti Sümi ani. O hi ti Mokokchung ilakha la ghi Sümi ye ti amqo kingjo gha lo ilo ange cho. Khilhe jukela ne. Ipu Sümi ye ti tipaqo ashe aghungu ti hula hela kütsükime tipaqo ti ighikeu ti khaghi no mu hukuthu lo ti tipaqo ani ke ti Sümi Mokokchung ilakha la panongu no Alhou tsa atughu shi khilukeu ye ti 1918. Ta Mokokchung ilakha la paghi Alhou tsa ilo vekeu ithulu ani pu annual conference mpe tsügho atughu ye Nagatomi phulo no 1929 lono kuholupe pani. American mi missionary mi hipaqo, Sümala station shipesü ngo epikeu ye aje kutomo kha kini. American mi. Ikemu, ina hile aje yesü pepa keu hipaqo akuchopu khile lo mission history, Nagami mission history phukutho ke gholo kila, American mi missionary mi hipaqo akuchopu Sümi yeghi lo yesü pepa ni we. Panongu akichiu no Kohima lo station shi pepa ni. Ikemu, panongu qo ye Sümi yeghi lo yesü ke qo je timi hipaqo ithulu ani. Ti tihu, Reverend Doctor S. W. Rivenburg, paye India lo missionary ampe 42 shike ampe 30 tsüghoi te Nagaland lo ngo pepa keu ithulu ani püzü pano 19 lono, 96 lono asü ivilo ighanu mi tipau ye te Kohima lo ti mission school lo, American Mission Baptist School lo tili phicheke tili no Reverend Rivenburg hipau no asü ivilo Khristo tsa kiviu pesü pi pu pamlo pe pidena, Reverend H. B. Dixon na asü ivilo 96 lono Baptist sisükeu eno asü ivilo ghi ta pashe lo shighi akibo kini 96 lono tache dolo, ampe kini dolo paye akibo kini sasü Jisü tsüvekeu tishi ithulu ani. Reverend B. I. Anderson na station ti Aizu dolo station shipesü ngo püzü Nagaland lo paye ampe 28 ngo pepa ni kumpe yena te nile sü mova. Reverend Delano, American missionary tipau ghi Sümi yeghi lo yesü ghi pepa ni. Reverend Doctor George W. Supplee, American missionary hipau ghi ti, paye 1948 gholo ki khalana, Indian government na paye ti Nagaland politics lo chosüpüzü kukena, Nagaland nu politics lo kukena mnamgha ipeghi akeu, aküküpüna ipeghi akeu, panongu American missionary qo vecheo no kepu ti, missionary mi flush out shikelo na paghi chena ti, lihina ti upe pani. Inke hipaqo nguno alaghi no nkhamna ithaghi ye te ti sükphalo no anyway. Ike, tishi püzü ti, Sümlau Alhou tsa kiviu pesü atümi ighi keu ningu no hi ithulu ani. Reverend Sülüzü Angami, Khrenezü ti Kohima mi, ike hi pamana ti ighanu mphulo 94 lo, ishi ghipüzü asü ghofuna ngo ghosüna, pama Khristo lau sa ghipüzü tishena, S. W. Rivenburg, ti hi Reverend American miu missionary, tipau no ti Baptist sisükeu Kohima lono, pama ti Kohima lono Baptist sipe pani. Ike ti hipaqo ithulu ani Reverend Visalu Angami, Chojuba mi ke paye ti evangelist Sümi lo, Kohima ilakha lo ti evangelist sipe cheke ti tilina paye Sümi phulo ghi ighi pe pani, ipüzü paye evangelist shi o ti teacher ghi shi puna Chishili phulo mission school lo tili hi paye, headmaster ghi shipe pani eno itaghi paye, pastor kümla khükeu lukhaila, tili pastor kümla shichepu idai dechile sü Chishili ile pu tili ghi ti pastor kümla akeu shikeu tipaqo hi ti Angami hipaqo ithulu ani. Reverend Suluho Angami Chojuba mi highi ti Chishili phulo ghuthu kini pastor shi depe pani, 1921 lono 31, 1946 no 47. Hili hi ningu no hipaqo tsakü khile jo pena paye ningu ye American missionary hipaqo ye Nagami native evangelist hipaqo kutomo missionary kutomo iqi phepüzü panongu vecheo no Nagami ashaye kümtsü lau Alhou tsa kiviu vekphau pu tighenguno pai khavi Nagami ye alki au timi no pesü pighi vange te kütami tsa shimo vepüzü. Chena ti pai khavi lono Alhou tsa ikhilu vepüzü tishena. Khristo mishivekeu ithulu ani. Ninguno, aghungu küxü lo, aghungu kudu spiritual insight hipaqo tsakü kümsü kuthojo paye. Ninguno, timi mthe ani, kuala kuala chula paye, American miqo alhoksa ghi tishike pipe acheni. Momu Angami qo ye mishi sheke, ighono ningu mithi ke kukeno kukeno pe acheni, ningu küpülüm kene. Ke ningu aküpülü kükümsü pumasa, ningu ye aküpülü mlo pumasa, ningu ye aküpülü tsapi pumasa ke, ningu ye Sümi ye, tsüngümpe vemla kene. Cho. Sümi ye Alhou shikimthi masa toghuno. Sümi ye akiniu no American mi shikimthi masa. Eno Sümi ye tsüngümi shikimthi masa ke. Keu ghengu Khristo tsa kiviu atughu Sümi lau pesü ghipüzü. Ni phuni ghina lo ngo püzü ningu iqi phetsü pepa keu ye tsüngümi no kene. Yauno, panongu kiu kiu papu khaghi puna mu ningu ye, aküpülü lono tsüngümi shikimthi kheghi, khiche masa eno panongu kimiye masa keu, tishi ghi ithulu ani. Hile hi, Sümi atüghümi Khristomi shilukeu ye, asü ghofuna ngo, asü ghosüna, 1904 lono Kohima ilakha lono, ti atüghü shilukeu ithulu ani. Asü ivilo ghokimi, 96 lono, Khristomi shilukeu ithulu ani. Alhou she. Hipaqo no aye lono, atsa kiviu vekpha sisi ningu lau ighimo kea ye. Ningu ye, pahave kemi timi shi aghi nche. American missionary mi niyeghi lo ighimo kea ye, ningu ye kiu toi aküzü lo kha ghi chekea. Tsüngumi no akha aji tsüpüzü apkhu akütsü pe anamu, ni phuni ghina lo cheghipüzü atsa kiviu pesü, niu timiqo kütsü tsümo kea ye, ningu ye aküzü lo kha ghi chekea. Shikimthi kepu ani pütsai. Eno, ningu no ishi juwa keghulo kila, ino hipaqo phukutho ju hulai la kichimi vilo ighi keghulo kila, Sümi phu, ashe khau ye, Yezütu bi, Yezütu ye A B ani pa na, nye wo ithulu mphikene, kemu ino chulukeu. Yezütu ye A B ani ke, Yezütu A ye Sangtang mi pho bani. Ipu Yezütu B no Sümi pho bani. Ike ti Yezütu B tipau no ashe khau shi aye lo ena Sümi pho gholo. Ike ti 1965. Cho. 1904 lono ayelu tüghü shipüzü, o 1965 lo ye ayelu kshekhawa kene Sümi ne. Ipu Sümi Nagami overall lono percentage lo pa ye ningu 90% to amo ke. Ikemu ningu no Sümi jo pena pa ningu 99.50 kha lono Kristo chine yelu vekemi lakhi kini ghupo ghüzü kukena ti amlo tsümo keu aküpülü tipaqo ghenguno kethono ningu Sümi ye 99.50% ningu ye Kristo chine ye, Kristo küpülü sakulu vekemi timi. Ningu no khile lo ju keghulo kila, mission insight. Sümi ye akuchopu, Sümi phuino akuchopu, atsa kiviu Jisü Kristo küpülü tipau ikhilu vepüzü, ampe 61 dolo ye Sümi akuchopu, Kristo mi shive kide. Kristo mi ampe 61 le. Cho. Hipaqo ye, kakulo kha pikini, hiye ino phukutho puno ti calculation shipe sünong vule pa hipaqo kakulo kha pikini. Sümi ampe 61 dolo no Kristo mi shi khaveke. Ishi Nagami ye kiu khan kea. Ishi Nagami ye kiu khan kea. Saje 98 no kakulo ithulu ani, internet lo ithulu ani, Patrick Joshua no kha ghino Operation World, 1948, ulo kiu no kaku ye kiu no Nagami ye, akhe khala saje akhe tonke shi Kristo mi shive püzü, panongu ye the only predominant Baptist Christian state in the world. Cho. Ayegho no raje kivi kene, Nagami ye ne. Ayeghi khala. Tsa kumo ke, North East tsa kumo ke, India tsa kumo ke, Asia tsa kumo ke, na ayeghi khala. Hiye internet lo source lo kakulo, ayeghi khana ni Nagami ghili kiha, kyu point na thoko chipe pa ngene. 98% Christianity, only predominant Baptist Christian state in the world. Highest Christian percentage. 90+%. Kemu, la hipau lo amlo ime kepu ange jui khinye. Lakh 17,149 Christian population. Hiye, 2011 census, latest census ye ipeghi mphike. Puti 11 pe tha pike, kutomo lo data ye. Ige, ningu kuchou lo 21 lono data tipau kile pu ite akithe pe tha vekip shuva kemu Indian government no kisha ngelam tha. Ipüzü ningu time pe 12,012 lo cha kemu ite kutolo ti latest census data qo ye kha kyu kene titi information ipeghi va kemu ti, tipaqo data lo ye ti, ningu akichiu lono 2011 data tipau pe tha pi. Ike, ke 2011 lo ye, Nagami ye lakh 19 population kine. Ike tipa dolo lakh 17,149 no ti Christian population shancho. Ipüzü, ti ningu no ishi pishi po ju ke kolo kila Nagaland lo ye, kütau lo kile ma ye kha kütau lo hitoi ki ithum lana ngine. Nye age no ngoi tha mo kemla. Nye age mo hipaqo ningu no tsakhu ju kelo la. Aye kha kütau kile Nagami toi mo kine pulu aghi na pulu kwa mo nam nye. Ikemu kuno Nagaland lo chilo ringe na town lo na city lo na aphu lo na acheku. Akha kuchepu church shile khepu Sunday shepa toto shi ai hepu alhom langiu küpülüm no ko ha kive kiu tipau ye. Kha kulu ye kije no ne shangelam tha kemu. Alhou shikimthi kene. Alhou she. Ningu ye le, Alhou no ningu kimiye ke. Acheku kümtsü lo kuko ki ithulu. Acheku kümtsü lo Kristo misho le. Aküpülü misho le, ghonam lo luwe. Alu kene, ikemu. Ikemu. 2001 lo, ningu Christian mi population lakh 17,149 e. 2001 lo Christian mi population lakh 17,149 kene. Kena tsa küphuk tha kene ti wovekeu data qo kila jua ke. Ikela ye. 2011 lo ye lakh 7,149 kene. Information akithe nong tsancho. Hipaqo information akithe kene phuk thokeu kene. aküpülü xülala Kristo chine ye ikhiluvekeu lo ningu ta thi desü ocheni Nagamine. Spiritual insight. Nagami ye aküpülü küxü Kristo yekulu hipau lono we are drifting. Ningu süpo süxü süsü puto süsü lo uchekeu athi ideri chile ochekeu tipau ithulu ani. Christianity aküpülü küxü lhua ye tipau ningu ye Nagaland lo ye athiu ide süsü ochekeu ithulu ani. Ye amlo ghime pishangeni. Amlo ghime pishangeni. Cho. Ntianuli paha veneshan na cho, tikheli alu bo veneshan na cho. Nge. Nagami ningu no mission tsa, pukeu tsa, Alhou tsa, tipaqo kugha nge itehi. Ishaye, tishaye luvepüzü Kristo tsa kive keu luvepüzü tipau pekipekeu kümla püsaje lo ningu ye keu toi nge. Ningu isheli Sümiu mission history juva, ampe lho tsola ke dolo no Sümi kümtsü Kristo mi lhovekeu. Nagami ye ampe kije dolo no ilho keno tete, ningu ithekto la kheza la khe shimpi ke kemo, ningu ye ke ti Sümi shana Nagami shana ti atholo anke. Ampe lho pung lho tso dolo no ningu ye, ena ishi data census ko jua ke, ningu ye, 19 percentage lho tso, lho pung lho tso, shisi, 1970 8 khakto lo tishi ghive pa yene puna, lho 8 uno hi lau no ningu, kitla percentage lho 8 vesisi ikuani we. Kemu ikupita khetne kine na lakhi thiu ye ta ningu tla thiu de lo chine. Ike, ili, ite pukeu kümla la abam na, aoko no cholim na, sha keu ye pane international mission e pipüzü, America la mission kümla shane. Alhou she. American mna tsa kivi peu ni tsiki ma thi deve kim to ma va kene, ningu American Nepal ni sisi wo chincho. Ipu ishi, Nagami no America la missionary shani Alhou she. New York la, Hawaii la, Central Asia la, Southeast Asia la, NCF pasü Nagaland la, India khala ti, city ko la NCF pasü ko ya ki chuna ti. Ao, cholim na sponsorship zi tisha na panana mission kümla tishi sha yu thulani. Assam la, Karbi la, ena Assam che kuktomo lo, tishi Alhou kümla sha keu ithulu ani, Arunachal la, ena panongu ye missionary akha kini no 50 shou pu akeu ithulu ani püzü. Abam qo ye mission budget ye crore 3 shou, tishi mission budget ampe atsüsü la sha keu ithulu ani. Chakhesang mi na kini ushani. Chakhesang mi International Mission Europe lo, panongu missionary pu ani, Southeast Asia la pu ani, Burma la pu ani, Myanmar, Indian Mission, Jammu and Kashmir la pu ani. Ishi ningu ye Fourth Naga Missionary Conference hipau, ule Sangtam Baptist Church Dimapur lono kuhoke, ningu mission phaqo ye, akichiu no, ningu Sunday ta khani khitli hi ningu aholosü, ni atsala kini, new missionary qo ye, panongu gholo tishi akipeghi lo sa ai. Ike, Chakhesang mi qo ye, hi khile khile aye khalam langina kümtsü missionary mi qo ye kümtsü report tsa peke. Timi shiaye shi mlangine, Jammu and Kashmir lo, Lucknow lo, Arunachal lo, Assam lo, Lakhimpur lo, Jorhat lo, Majuli hi akchuba Assam lo keti, Chakhesang qo ighono aloki pu shighi, tishi pu keu kümla shi akeu, eno missionary akhe kini shou, pu akeu tipaqo ithulu ani. Aküthüu ye, Angami qo no shiani, Süngimi qo no, panongu ye atsa kiviu ningu lave kipasü sü ighi kemu, panongu ishi Nagami gholo, atsa kiviu, tipau ye. Kümla la aküthüu lo cheni, ke panongu ghi international mission, tipaqo shiani, Africa lo ilo mlani, Myanmar lo mlani, Nepal lo mlani, Indian mission Sikkim lo mlani, West Bengal lo mlani, ningu mission field phivilo kilometer 5 lo panongu mission field ghi ani ke, eno Siliguri lo, missionary akhe no 80 shou pu akeu ithulu ani. Abidiu ye Rengma no shiani, Himalayan mission, ike te panongu ye Siliguri no tina panongu base shipüzü, panongu headquarter shipüzü, ningu mission field tongela kilometer 1 lo panongu mission headquarter ani. Ke panongu ye Himalayan mission hipau lo, akukuho akhe shou, Siliguri eno Himalaya Sikkim khala, akukuho akhe shou tishi khakhe süsü, wovekeu ithulu ani. Püzü, ningu ye khetne kini 19 lono wo timi phikighi jela, mission field khakhe keu, tipaqo ithulu ani. Eno, Tripura lo ghi mission kümla shiani, Karbi Anglong, Assam lo mlani, missionary akhe no 20 shou pu akeu, ningu no ithulu ani. Nagami no, pu keu kümla püsaje aye khana mighi akeu lo, ningu keu khemi kupo shou ani hipaqo ithulu ani kewe. Ike, apungu, Sümi ye, ningu population head me Nagami gholo ningu major population, major tribe shiani. Ike ma Alhou kümla la, ningu ye tila kümsü kitheju pu ani. Ide chileo ni kümla, ni kükümsü, ni küpülü tipau, cheju masa kipu ani. Ningu no thoka kümtsü ithive keu shive ani püzü, Alhou kümla la ningu ye timi hamla keu kutomo shive ani ne. Ike ningu ide chileo ni kümtha tipau, cheju ide püzü, tishena pu keu kümla shilu masa ani ningu ye, apungu lo. Rengma mi asha ighono aghulo she. Population ki qinle sani pa panongu khetne lo so ngo lo tsin khala nye. Ningu Sümi ye lakh 3 khala to inge shanye. Ikemu pu keu kümla psa ja Alhou kümla pe khwa keu lo ningu ye ringmam thiu sha keu ithulu ani püzü. Indian Mission, Karbi lo mlani, Arunachal lo mlani, Tripura lo mlani, eno ningu ye SBAK jeli hi akcho pu pe khap namu ningu ye missionary lhotoku akhem tomphe püzü hi isha. NMM na Nagaland Missionary Movement tipau no itehi ayeghi khala tsa kivi vekpha keu lo continent bidi eno Africa, tete Africa, America, Asia eno Europe continent hipana bidi la Alhou tsa kivi vekpha ani aghakhu continent hipana bidi la aghakhu 29 lo Alhou tsa ilo ani. Ike tihi America la Estonia, Latvia, Kenya, Ethiopia, Sudan, South Korea eno tihi poko Southeast Asia no aghakhu qo poko kutomo angem ti aje hesü khamla ke ti aghakhu ye 29 lo Nagami no chelo püzü chi Alhou kümla shani. Itehi amlo ghime pulakhi ishi Naga Missionary Conference ko kela ina ningu Sümi kümtsa missionary shicheke Arunachal lo ike Reverend KV pana itehi ye NMM la mission promote shani. Pavila ighju ke kulo kila ighono amlo ghime puye. Ado lakhi ye Naga missionary 1200 kutomo to inge shi hesai kuve. Ado lakhi ye 1500, 1520 khala tishi pu itehi ye. He khashi latest 2022 missionary mi Nagami 860 dila ikighiva kene. Pu keu kümla la ningu athi da ye kecho. Nagami ye 15,000 ne pe Alhou kizü la tusho khipe. Timi sasa shokhi shikeu ye khachile venene. Ikemu aküxüpu Alhou sasü tusho khive keu ye te shikpu mai ningu ape ashe shivenengene. Ningu no hili spiritual insight ithulu masa keu ye. Aghungu küxü la küpülüxü la ningu no kümsü kuthoju masa keu ye. Nagami asha ye kümtsü no kumone, kemu. Aküpülü la kutho no Alhou tsa kümsü kuthoju chekemi ye. Asatu kümlami India yeghi khala, eno foreign yeghi kha. Hi continent bidi poko kümtsü la, chiu püzü foreign ghakhu la Alhou tsa kivi vekpha ngene püzü. Ampeu Alhou no asha ye poko kümghatsü kha khetsa keu ithulu ani. Sümi ye sakphem kahava ke, Sümi ye asha ngu yekpela kahava ke, Sümi ye akighithi icho ilai ghiva ke, Sümi ye ningu timi hamla va ke pangemo, akuhu agha abo khakiu lono, ningu ye khai ghoi va ni kiu lono, apthe, ani ngai lo ghiva ngeno tipaqo ningu phutha moe. Alhou kizü la tusho khive püzü ningu no tipaqo pape kumo ye Alhou ye kishi püzü ni kümghatsü kea. Nikho ilhekithe, nipucho ilhekithe püzü ningu ye kiu lono, Alhou la ono puto süva ngeno tipaqo shikithe püzü ningu ye Alhou kümla shilu masa keu ghono akhoto shighi kümsü. Sümtsa, Sümtsa, Nagamtsa, Sümtsa pu itehi nikuho tsa la iloghine. Purana Bazar Sümi Baptist akukuhou, ye pu kiu aye khana migha keu kümla psa jela ningu kiu khem kutbangya. One of the biggest church under WSBAK. 169 akeu kukuhou gholo ningu ghi akije lau küthü bidi gholo angine. Ningu ye agholo kukuhou kumo kine. Ipu kulo lau. Western Sümi no jupuku chekeu kukuhou ningu lakhi kene, timi no kümsü pivi chekeu, timi no jupuku chekeu ningu kukuhou lakhi ke. Eno ningu ye WSBAK kholo likhi kumo kemu Sümi kukuhou kije ja ke kulo ningu ghi atüghüm ke. Atüghüm ke. Aje likhi luveni kesha. Ajo aje likhi shiveni kesha. Timi no tishi kiha keu likhi shiveni kesha. Ilo nibo kükajuru kela ye keu toi ki shiveni kea. Alhou no ghulo lakhi, küpülüm lau kihi külaine shi akeu ye. No ye küpülüm kije so, no ye axinem kije so. Küpülümi Jisü lau süghü tsükea, ipi tipau kihine shi ange thono. Akia lo amheghi kije, crore kije bank la, bank balance ange la tipau ighijune shi amu kene Alhou timiqo. Ningu tsakü kümsü jukepu ane. Ile ni kukuhou lo, population ito dolo ti census lo ange asa khami gha ya. Ningu ampe shekhala exact accurate census tipau khashiye ithivenani. Kije ange na kemu, ina ishi approximately. Ningu 4000 khala ghi mtha ipi population. Tok tani malam thani, kemu kati approximate, te uno ni te approximate te hisive pange ke, 4000 pe aghulo. Kleina, 2000, Baptist sive kemu 2000 khala ane pilo. Baptist sive kemu, apaza gholo na ti tupu ili kichika ye te ti Baptist sive kemu 2000 khala ane pilo. Ampelo ningu akukuhou ka kini turnover annual budget ye crore 300 khala shi ane pilo. Akukuhou kami ye pasü lakhi pighimla na ingemu akukuhou hipau lo ningu pasü 70 ane pilo. Church board member timi 50 ane pilo. Ningu mission field, Liusi Pukhuri la, Siliguri la, 1919 lono lakhi khakhipüzü, nyekiphe, vekiphe, atsa shi tsükümla pulai. Kishikela shi, kishikela shi püzü, akushukulu Alhou no kümgha tsüpüzü, Soreni la akuko lakhi khakhiluva. Li missionary lakhi khipe pani, new missionary. Evangelist lakhi khipe pani. Ipu, ishi kutolo ningu ye, timi küthü baptize shiva. Cho. Purana Bazar Sümi Baptist akuko, Sümi kuko, kogholo akijeu. Kogholo lakhi. Ajuaje kivi ahukulu, resourceful, potential church. Pukeu kümla la mission field. Akuko lakhi khakhipe pani. Timi küthü Baptist va, missionary lakhi ani, evangelist lakhi ani ne. Cho. Nongu no hulu leni shimu nongu no tishi kümsülo. Nongu no kujo ni shimu nongu no ti kujo lo. Ne ti tishi lo ipi pinche mo kemu ningu. Ayeghi khana. Atsa kiviu ve silo. Sive püzü Jisü yeghi ve na aghili kutoye ke. Piche tsüpe pa kiu kümla püsaje. Akuko kümtsü na, küpülümi kümtsü na. Ayeghi khache ku kümtsü la cheu püzü. Mla silo, itha silo. Atsa kiviu Jisü ye khakulu ke pi pesü pikipalo. Epi. Bible la che kukutomo lo, aza kütsü tipau pesü akuko tsüpe pani. Ningu ye, timi küthü, so tsüva kesha. Eno itehi, ningu survey shi, spiritual insight. Ono kuthoku shi, inküt kagele ne, insagelo. Alhou no inilolo müzü sü tsüpüzü poko pesü ningu kütsükile angine. Cho. Alhou ye ningu lau yigju kepu aghi na sakine. Ningu shou kagha thabe kepu aghi na sakine. Tighenguno ningu aküpülou no thoki thepüzü. Alhou kümla kishi shilu masa. Ide chilo wa ju keghulo kila ningu ampe akhe no lhobung shivae. Ekemu Nagami us history ju keghulo kila. Ina khaniu Naga Missionary Conference la sa kela. Sakpe mlakhi Manipur Naga ke pana ighipüzü paye NBCC la, I mean, CBCNEI la, Guwahati la station shipu pana mission secretary sha nye pana atsa pikeu eghono ilo. Kli kisi ke koye pana atsa pikeu tipau ningu tomo no chilu ke. Ike pana pikeu ye. Ye first 100 years of Naga Christianity. Angulim ko shipke. Paghi Nagami lo pipu. Angulim ko ino kucho utsa nongu vule pinge Nagami ko. First 100. Ampe lakhi lono 1917 lono wo. 2004 shinani. No. Te kumpe shinani ata. To no ningu calculation kemu. Wo te ampe akhe do ye. Te Christocentric. Christocentric. Akuko lo, küpülümi ko, akuchopu, Alhou sükümsa no, ighono, apostle mi kakulo lai. Akuko lo first early church kono kutoi, küpülümi ne kono kimiye kile, küpükhe kile, aghi keu pesü lakhi shi, küsaje kile, püzü kihu kile, ikhilu kile na, ki kimiye tipau pe phena khüche kena, ti toi, Nagami ye, Sümi ye, ampe akhe do le tishi, khüsüsü, ighiva ke, shibe. Christocentric. Lai. Küpülümi kuchou hakuko lo. Alhou tsala thonye küsü. To katimi kümtsü Alhou Khristo. Alhou na tughu. Alhou kümla na tughu. Alhou kümla na tughu. Alhou ngu kimthe kika tipau hu puju shuju. Alhou kümla pe pheke ghule kila tle ya ki chikhi pa kümza kümla tipau na Alhou kümla ministry tipau pa pe na tishi shisüghi. Eno akuko hokolo. Küpülümi kuchou no chito, welo akuko kile kuho. Amlo lono kuchou no kikimiye küpükini tipau. Küpülümi dolo aghi, ilo kuho. Eno. Küpülümi qo ye apostle mi kakulo, küpülümi atüghümi qo toi, tishi. Eno. Alhou sükümsa tipau, the fear of God. Tipau no atüghü shipüzü kuho süsü. Ekemu he ampe akhe no, akhe shilopüzü lo pung dolo. Ningu akhe veche pa akhe no chighi ta chilo chingi ne, Sümi ne. Ningu mpe kihi kela, akhe no chighi ta chilo chingi. Ekela, akhe ngu no hilau, ampe lo pung last 50 years. Tipau Nagami Christianity tipau ye ethnocentric. Cho, ipa ko missiological term ke vocabulary ke ethnocentric. Ike, te ku bani ti, te timi. Lüthu na khoto shive keu, timi kutu a khoto shive keu, shaya kutu a khoto shive keu la, focused more on tribal association la. Cho, ya, Reverend hu Angami no ko yo, what mechi shilim pulongo chegya. He te kikimiye küpükini la, akha zübzü chene, zübzü, ni sasü putu phena, tishi mla sisi kipe pana shi, Nagami lakhi shi pu kipe pana shi, ishe ku shiba nti, ishe ku lo chene ti. Lai. Hi ampe lo puku kazara la Christian ke khala ningu ye. Tribal association, asha ye shikhavai, association shikhavai. Niu timi shikhavai, ni kuko shikhavai, niu shikhavai, ni shaya shikhavai, niu colony shikhavai. Cho. Localized. Ighono ti aghulo shiktheu va yewa küpülü khülowe. Ipu ningu akuko kütü tipau lo aküpülü khü tipau lo, aghungu küxü lo, Alhou küka lo, Alhou sükümsa lo, aküpülü lo kuthokzü shikeu tipau lono ipu mhesüsü ningu ye kiu lo wocha kea. Ite ye infrastructure development, akukuho kivi, mega church building. Alhou kümla ministry tipaqo ningu kukucho kugla sasü wochae. Rampant nominalism in the church. Ajeno ilo, akukuho lo kihiküsü shipesü. Akukuho lo kihiküsü pane, ikemu pukane, nkane, chukümsü shokümsü shane, süpo sükhane, tukhotuko shane. Akhala kümsü mo keu kutomo Kristo mina pep mo keu pulhaya khane. Ilo kümsa kha ngemo. Aphivile kha keu ghi ta shi, pichi puna kile ghi. Ilo ithulu keu lo kila, ilo paju ithulu kemtsa, worship mood tipau kahave. La, kosü si lo bu kurthu kile lu kemtsa, pichi keu, toi keu, azü keu, alumgha keu tipau. He te ki shiva ngya ningu. Te ki shiva ngya. Ampe hi lo pung dolo ningu aghüzü la, achipsha mone. Ethnocentric. Lo thigha ngune ighono akhoto shive, ni kukuho gha ngune ighono akhoto shive pu, akukuho küpüghü jeli Alhou kümla kütha jeli akucho pu, activity bound. Aghungu lono Alhou kilo jupkupsü tipaqo, mla mo va Alhou she. Alhou she. He ningu kümsü kuthoju kepu angine. Ashe kuho lau. Ashe kuho lau. Ampe akhe no lhopngu eti, chigta chelo tsüngin lono khetne kin namku kin dogene. Ampe akhe ye, ningu simi ye, chigto ku bidi lono wo khetne kin ne bidi gene, pu ishi hesa pana pa ningu ampe akhe ne chigta che. Ena, ampe akhe, Kristo mishi tüghü küdu ye, Alhou kidu jupkupza küpülü lono Jehovah ne, kemu tipa thiu, ningu he ampe lhopngu ghüzü la dolo ye, ningu ampe chigta chelo chenge kitila, ningu lhopngu tokhoi mo pu kitila, atan li thete ve keu toi ningu ampe akhe tomo pu tipa zuna kitila fashion standard le lo, vam thake shili ti first half, second half pive keu lo cho, simi ye. Ike, tishisü, ingane. Ampe akhe vecho sisi ghiva kemu, akümla ye ithekutolo, shima sa ke pukto ma pikene. Akümla ye huthuma sa ke pukto ma pikene pu, ampe akhe vecho sisi ghiva pu ite na ni kuko ye pu keu luche, phuche pikene. Ningu kümsü kuthoju kepu ani. Missionary mi American missionary mi Naga mi ghenguno ighi mo kene, kemu Alhou küpügha ghibzü. Kütami tsüne na khuna pesü chekeu ningu na lallam kha chuve pu na Jisü kikimiye chulono. Jisü kha kulu na chuluve na ningu timi khuna chupusi na khongo vengesha. Ya tsa po chulukene, ghono ilo shi chulukene. Hiye ningu General Secretary, NBCC General Secretary Reverend K. Ono pikeu tsake. Ningu timi khuna chuve pusi na khongo vengesha. Missionary mi qo kha ke pana. Timi mzü titaghi thangine, Alhou tsa kiviu lo. Tewano ningu ye cholu masa keu ghono akhoto shani. Alhou küpüghü, Purana Bazaar Sümi Baptist akukuhou ghenguno khile ani kea, aveu iza khan na shilai, isnam tsümshe luvelene. Alhou küpüghü ni kukuhou ghenguno mission field khile ani kea, Alhou küpüghü ye, kha gheno Kristo mtsüvai, ino nongu vula pinsha keu. Alhou küpüghü ye kha gheno Kristo mtsüvai, Bible na Alhou küpüghü. Bible na Alhou küpüghü kene. American mi kha gheno Alhou küpüghü ithipu Nagaland le cheghi va kecho. Ishikutolo ye khala missionary kümla atughu ye American ni shangine, Ishikutolo mla ke phempi ke. Tewano panam thikemi kha kukümza pu pegangema Alhou no pusaptsa na American mi sükhange. Naga mi gholo ghe, ningu ya ku shiva pia, ningu na hekdu ilo ghi luve. American mi ne pala ne sin, alo kela uno. Alhou no ni sükheve nangene, Alhou she. Alhou no ni kukuho sükheve nangene, Alhou she. Alhou ye ningu kümgha tsüni apike. Tewano, Alhou küpüghü ye Bible la angene. Bible ye khile ule pe ani kea, Matthew 24 ajo 14 la. End will come after gospel is preached. Alhou küpüghü ningu lau kile kthivana shi. Matthew 24:14 lo kupani, atsa kiviu lai. Aya kachoku kümtsü vek phailo vekemtsa shekha nangene kemtazü mighilene. Alhou küpüghü ni tsüva kena shi. Alhou küpüghü kukuhou tsüva ke. Akiniu apostle mi kaku anke 13 ajo 44 sünla. Ino nongu pelono lo juta kumemla aküvü tipau shipene na ino nongu kisheva kela. Nongu ye chobzü aya khachoku kümtsü la tsa tipau vek phalo. Assam la ya. Arunachal la ya. Aya khachoku kümtsü. Nono kümsü ayu lo shimo, ti Alhou küpüghü kumo pi kümsü ke khile mo ni kuhemqo. Tighenguno ningu vetsü ghenguno. Tighenguno ningu achipshimo ghenguno. Ino ithakeu nono ithakeu tipau no akhoto shikelo kemu Alhou kupo no akhoto shile. Ningu akighini shimo pu chewani shena kemu, ya Alhou vile shili ni khua kela. Kishi venge venge, Alhou küpüghü küthoküzü keu gho lau no Alhou no Purana Bazar la, khüsü pesa kemu küpülüm pütsange na tiu no akhoto shilo. Alhou ye keu gho lau no nongu pütsange, ningu pütsange. Alhou vile tiu ighilo, timi ngu kukelo, kishi venge pipikelo. Ye, ni gha Alhou khemsha na ma Alhou koshin shena shi kemu Alhou no la. Ezekiel kaku ighiro ke nye pimla veke na, pimla veke, khoshile mla veke. Ithupu phisü kela la, khai ghoi vekeu la, nyampiu nom la, iktheni apike pe Alhou no ivile pike, ni mlo kulo shulu. Purana Bazar la Alhou küpüghü apikini. Tighenguno la, ningu Alhou küpüghü luni. Bible no pa keu luni. Ino kümsa keu tipau lumoni. Alhou no khili. Pu keu kümla shinke, asatu kümla mi phunke, khele Khristo mi kange na tilau nge na shi. Khile Khristo mi kange na tilau nge na shi. Ino kisa lakhi nongu vile pipu sha she kho shiri poko khivenshi. Ino kugho khenna kinna punglo Arunachal le ghikena, anga lakhi gho na thaghe, Pinky, Sharmu, Pastor Tovi, New Reverend Tovi, aki vishi thani. Pinky Sharmu. Gho na thak cho shaghe. Ke ne shipa rama kha, tir tir shi Bible pisi, tir tir shi akighini shipa kha, gho na fellowship qo shi kupo shukul qo shi kela kha pa, gho na active shaghe. Ilim lo te shipzi, class toku lo kyo, chigla kela. Ike, imla khou no ishi pajuche. Ipu ina pana class 10 pass sulu kela ina pavle shipi. Pinky o, no ya akighini shilo, Alhou küpüghü khula ghin chingine, Pinky ne. Teuno no elai, Alhou tsa phiungi polo akighini shilo Alhou no ptsanenge. Ikela class 10 khakhi pass ve, class 12 pass ve. Ipu na pa ya Itanagar la ti BA phiune pe aghili kutu aghi pu, baya nye Itanagar lo uvene shiva ya shi. Ya, Pinky. Le ino uvule bishe kyu tsa no te ki shiva ti. Pinky o. Ya, Alhou yo tsa mo shena. Alhou yo che tsa mo shena no te ki shiva bzile nye uvula. Alhou yo khala kapa ghin chingi no tlau lep kyu no ku pa ni. Kela, he baya. Bhagwan to humko kuch inspiration, revelation nahi diya to. Kumu piyaksi tsmo, kumu iptsamo, kumu shimo ishipe. Kena, Pinky, Rupa town lo la, Khristo mi biti pungwani. Ibu tli first missionary khu e, bhaiya no na. Aap hai to bhaiya missionary. Alhou timi aktsü sha keu khu e, bhaiya no na. Nono kümsü keu kungum na fr, fr, fr ya sü bu Pinky o theology pile pe ovula pina inga shangya. Nono kümsü keu Alhou no pakta keu lono masap sa yesha phopiti pina Pinky no theology pile pe ovula pina inga shangya. Nono züho keu lan sat bono o kita pina pakta keu revelation o tsüpo pulo theology pile pe pina inga shangya. Alhou keu ni vu khakela. Ino ovule pe keu Alhou no psagna na shi. Ino ovule pe keu Alhou küpüghü shana na shi. Akighini shuru, thogoi khobo, bhaiya shama ka theology pi. Ikhi TTC le pekthi zupu, sponsor shena, BDP khibzu, ikho Arunachal la missionary shi chepu, ite ye all the Arunachal la West Kameng la the women secretary shancho. Aki kai kimji nong vule moven nong ve thalve. Alok tsimke. Alhou küpüghü. Alhou küpüghü ithima sagene. Alhou küpüghü source khila ne gangene ithima sagene. Alhou küpüghü khila ono ni kukhom la gangene ithima sagene. Kha ge Alhou kungum no hopsa cheke ola ono kukela pakta kyu lo ni vule pinang gashi kümsükelo. Pa Alhou küpüghü po. Ithilve Alhou küpüghü ye. Matthew atsa kive akhem kuta chajo chirta chinum kulo ku panyeti. Aka chopu pesi tsüva kya ye kha choku kümtsü lo cheulo. North East lelkhi pe amo kena, av lelkhi pe amo kena. Ai kha choku kümtsü lo cheulo pangke. Ni papu mla ye khuno unkya. Sim kuko. Ningu papu puto silo cheu mla ye khuno puto silo cheu unkya. Ningu papu ni seve cheu mla ye khuno ni seve cheu unkya. Di kuko papu na ka ba longo ven sha ga ye te khuno puto silo cheu pu mla unkya. One of the biggest church in WSBK. Ya Alhou timiqo, ningu ye kümsü kutho kepu angine, kusho la kümsü kutho kepu angine. Mark atsa kivi akhe chighi swa jom ku punglo, ku penjiti. Aye khacho ku kümsü lo ulo. Ye Bible la lakhi lakhi nung mugene Alhou küpüghü ti kha gana küpülim tsüva kecho. Aye khacho ku kümsü lo kela ina nong gola nengke. I will be with you till the end of the world, till the end of the age, shebancho. Ado aghulo ki kishekhamo keu kutolo, aye khache kutolo ino nongu gholo ananke. Eno pu keu kümla shikelo Alhou no. Timi tipaqo pape chekeu, amqo aloji tipaqo pape chekeu, thophikene. Alhou ye mki pepa mo kuchou esla. Pana pikhe keu pa ishi kutolo tipau shi kupanke. Cheu mo ke ghenguno ke thono lai, cheu pa ini sasü nonke. Khele khele mo ini sasü nonke. Tokulu ini sü nonke ne. Tighenguno aküpülü kulo shipu cheu lu masa keu. Eno atughu Chronicle akhe 16 ajo 23 lo pikeu le, xakulu tsa kiviu pesü, tsala kipetsü vekpha lo shibai. Tsala kipetsü. Ampe atusho tipau, kothapna tipau, mpelna cheu nya pikeu tsa pe amu kene. Akukuhou lo ningu ye je küpülü mkhepu ningu. Kiu khemlana Kristo tsa kiviu tipau pesü vekpha nkia. Tsala kipetsü vekpha lo shibai. Alhou she. Alhou she. Akukuhoumiqo, ningu Alhou vilo kuchou no spiritual discernment, spiritual wisdom. Ashigho lau no Alhou kümla hipau lo kümsüpu kevilo kemo. Ningu aküpülü lono, aghungu no nilolo pütsa tsüpüzü ningu kümsü mlo khutipu. Spiritual discernment and wisdom tipau ye kona khoto shine. Alhou küpüghü yu lüthü khüla kiu ankia. Alhou küpüghü ningu kho ghenguno kiu ankia. Cho. He ningu ye, timi khuna chupusi na khoi shungu au venkesha. Ampe akhe no lhopung shiva kene, ampe akhe vecheva kene, püzü ningu ye aküpülü khüla thiu de le ochenkeu, pu keu kümla la thiu de le ochenkeu, missionary mi khepne chighi pu ne pa keu akhe ta chele kighiva keu ne, teuno, ningu, alo kümsa ni nolo, alo kümsü shibza alo kümla, pe khwa ni nolo, pe, alo tsaipo pesü, ighi kulum lau, alo shepe shilo ani chikulum kümtsü, ampeu no kümgha tsüpeni. Ningu no alelana Alhou akishe tsa chekeu, Alhou kümla ani kesha ni hili ani, Alhou no kümtsü tütachela aghok tütake, kamne pineni, kamne tsüneni, kamne akighini shineni, tütachela Alhou no aghospa keu kiqina chi, ningu akhomi kümtsü khapu pu keu kümla la khasana kükümgha ighinke pi pilani ipu ningu aküpü kümtsü Alhou pulono kisheka shulukeu Alhou shikimthi ani, eno ithe kisheka kighini shipenkeu ino Nikhashe Chopi, Secretary to Government of Nagaland, retired, shikimthi kighini shipenkeu kusani. Kümtsü amlo lakhi shipüzü ina shakisho shina kenshin. Ni khapighiu, ni tutupighiu, ni veho thoka kümtsü ithi kuthoto eno juktu sikeu Lhou. Ighi ishi eno thaghiu tsala kümtsü shou Ampeu. Ampe hipau loghi akhichighi nikhe kuto sighi tsüpüzü. Akhu tsala philo ipupu aketu ishi atsala hipau. Pu akeu pha pine tsala shilupeke timi khuno khakhape khile kiu kimiji lono sikepu keno no kichemije tsono süpüzü kümtsü no agho kulshi eno angwa no khilvesü keqo kümtsü kümasü penke wa khanjuani. Timi khije hino otsa chilunke ono ighi keu gholo. Nono kupukno shikümatsü keu kümsü lono, nimbunlei olo omla shile vakeno, pututa no keu kümsü pulo püzü omla vakeno tikümsü ikhilu süpenke oshikimthi okhanjuani. Ninguno Khristo mshilve, eno Khristo no nilhou shilve keu mlo kikhe kuloghi. Pikhakulpu kai, kümsü khamlai, ye khamlai. Ningu lo kivi, ningu lo kikhe, ningu lo kuloghi hipau. Nino kishekha vemla kehu. Küsaje ono. Aye khala acheku atoqela kümtsü nono phulakha kemu timi kije he angela. Timi hame otsa chilumphi, hame oje chilumphi, otsa philumphi kehu. Akukuhou hipau no mission field phakhini ipeno ampe hituthi iche imeghi kehu. Onu nivkho, mission in charge pastor huno khije sasü. Auza khije nono kishimje tsü kekele no kheghive eno küpülümi nekthela, akhu nekthela, o nekthela süghi anikena. O shikimthe, uke qomu mthai, ngo ake qomu mthai. Kipe lono kyo, kula lono kyo, akhela akala akuthola atolo, atolo. Eno, timi jeli, khije lono, mamo ni kuhu bocholono, o tsa kutugo püzü. Ni kukuhou no chichikeu mission field khakhini pi chichikeu akho kile heqo no, khile no nisheni no, khile no apa qanangi no. Ola no keu tsa kivi aphi tipau, autsa kile he, kusü vesi kile no, aghau no mighi süve mo kepu ala. Atulo vesive, eno püka püthive mo kepu ala. Asahunle vesi mo kepu ala. Ashicho eno aghama kive ala vesi püzü. Thuono, ighile hukulu pushil kepu ala nono kishimje sünangi pila juani. Ningu ye. Timiqo no, nikuhou hipau ye, aküpülü, eno, tolu akeu kukuhou kepi niju khekulu shi akeu hu. Te timi nhethilo no kei, te timi lono kei. Kemu o nhekithelo ju khekulu pu kukuhou kuhou ani kemu kea. Akukuhou hipau ye the akeu kuhou keu, za akeu kuhou keu, itho akeu kuhou kea. Jisü no ithani kimiye püzü. Ye the akeu kuhou ye kishi püzü mission pu lünkea. Za akeu kuhou ye kishi püzü mission field khakhe lünkea. Jisü no ni küta sümo kesha, ni snepthu sümo kesha, o shikimthe. O ni khokulu kepu a, nono khishe tsümje tsüpenke, o shikimthe o khunjani. Ningu mission lapha, eno akukuhou lo lapha jeli kümtsü, mission board likhi kumo kemu, akukuhou lo, alapha jeli kümtsü, eno oqe pivekhe akemi küpülümi jeli kümtsü, anhethi amulo akiji ami lakhi shipüzü, o nhekithelo chechenke. Aleke ono phekeu kumoi, le atsa kiu angina ningu nheti mlono thonhe, kümsü jueghi pheva ke, ningu kichimi lono, opulo louni, opulo shini, opulo pine piva ke hu. Nono kichesü mchesü müsüsü kiu lono chewono, opulo shaghi püzü, toku atsa hipau lo, Mission Sunday hipau lo. Ningu ye apaka süsü püzü. Hiuno akikho akiviu, hiuno ahu kulu shi. Küpülümi kümtsü nheti mlo süne khana. Küpülümi kümtsü kükümsüne, kümtsü süne khapüzü. Alo kivi amlo kikülono. Hiuno akikho akiviu shi ahu kulu shi kol pe kipu tsala. Nono kümasü pinge tiki o khunjuani. O jelono akukuhou hipau kishekhava kehu nono. Ningu kümtsü khe khasüni mapi. Ni khampu Jisü Khrista vecho khunju ikhwani. Amen. Alhou she. Hello. Khukelavu yeghi kulu chapi. Chapi kümsüna vipo va ki oila yeghi pulu vepeni shani. 4:30.